Edukasi batuk efektif dan fisioterapi dada. Apa itu batuk efektif? Batuk efektif adalah teknik batuk yang membantu membersihkan lendir dari saluran napas tanpa menguras energi terlalu banyak. Tata cara batuk efektif. Yang pertama, minum air hangat untuk memudahkan mengeluarkan dahak. Yang kedua, duduk dan mencondongkan badan ke depan. Yang ketiga, tarik napas dalam melalui hidung sebanyak 3-5 kali. Pada tarikan napas terakhir, tahan napas selama 1-2 detik. Yang terakhir, angkat bahu dan dada, lalu batuk dengan kuat dan spontan. Keluarkan dahak dengan bunyi "huff" sebanyak 3 kali. Lakukan berulang kali sesuai kebutuhan. Setelah itu, sputum dibuang di pot sputum dan kemudian membersihkan menggunakan tisu. Apa itu fisioterapi dada? Fisioterapi dada adalah terapi yang menggunakan teknik dan alat untuk membantu mengeluarkan lendir berlebih dari paru-paru. Tata cara fisioterapi dada. Yang pertama, dengan mengauskultasi area lapang paru untuk menentukan lokasi sekret. Hal ini dilakukan pada bagian depan paru dan bagian belakang paru. Di sini digunakan untuk menentukan lokasi sekret. Maka akan terdengar bunyi ronhi. Setelah ditentukan di mana lokasi sekret, maka pasien diposisikan sesuai dengan lokasi sekret. Setelah itu, lakukan perkusi dada dengan meletakkan handuk, rapatkan jari-jari, sedikit difleksikan membentuk mangkuk. Lakukan perkusi dengan menggerakkan sendi pergelangan tangan. Kemudian vibrasi dada. Pasien diminta untuk menarik napas dan pada saat buang napas lakukan vibrasi dengan tangan non dominan berada di bawah. Selanjutnya tarik napas, buang napas dan getarkan tangan dengan cepat. Setelah dilakukan fisioterapi dada, maka posisikan pasien untuk dilakukan tindakan batuk efektif. Hal ini dilakukan untuk mengeluarkan sekret berlebih pada paru-paru.